Dab neeg Yob Mob thiab Ntxawm Qaum Ntuj yog ob zaj dab neeg uas zoo mloog thiab tu siab kawg nkaus li na, hais txog txoj kev sib hlub thiab txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv nyob rau lub me ntiaj teb no. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua, tsoom saib tsis hais tus hlob los yog tus me sawv daws. Hnub no kuv Vwj Kab Yeeb zoo siab ntau rov qab los ntsib nej nyob rau zaj no thiab. Zaj no yog hais txog Yob Mob thiab Ntxawm Qaum Ntuj nkawd lub neej thiab txoj kev hlub uas tau tu siab thiab zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv, phooj ywg kwv luag, tsoom saib sawv daws, nej sawv daws yuav los nrog kuv koom mloog zaj no rau lub paus kom nto lub ntsis thiab ib qho ntxiv ho pab txhawb nqa kuv tshooj no thiab. Yog li ntawd thov caw sawv daws los mloog muaj xws li no. Ntuj, thaum ntawd ces niam noj qe qaub niam tuag lawm nrauj, txiv noj qe tod ces txiv tuag lawm ntxov lauj, txawm yug tau Yob Mob nkawd ib kwv tij txom txom nyem lauj, tsis muaj tug hlub, tsis muaj tug tshua, tsis muaj niam hlob txiv ntxawm, tsis muaj kwv, tsis muaj tij, txom txom nyem nrog dev nrog npua noj, nrog dev nrog npua hlob hlob xwb lauj. Ces txawm nyob los muaj ib hnub nkawd kuj tsheej neeg lawm thiab. Ces tij laug txawm los yuav lawv ib tug poj niam coj los ua Yob Mob niam tij. Ces Yob Mob thiab Yob Mob tij laug thiab Yob Mob niam tij lawv txawm nyob ua ib tse, kuj txom txom nyem thiab. Ces tij laug thiab niam tij nkawd kuj rau rau siab mus ua liaj ua teb, ho Yob Mob yog tus kwv xwb ces Yob Mob mus ua xeev txwj xeev laus zog, mus ua xeev txwj xeev laus qhev, mus zov xeev txwj xeev laus li nyuj li twm kom tau nyiaj tau txiaj coj los siv hauv lub neej hauv lub qhov khua no lauj. Ces Yob Mob niam tij thiab tij laug nkawd yog tus mus khwv noj khwv haus, ho Yob Mob yog tus mus khwv nyiaj khwv txiaj no lauj. Ces nyias txawm ua nyias yam txawm nyob ua ke los tau ntev niaj ntau xyoo. Ces nyob nyob los muaj ib hnub Yob Mob mus yug nyuj yug twm, ua cas hnub no niam tshav ntuj nrig txawv lawm txhua hnub, hnub no niam kho Yob Mob siab txawv lawm txhua zaug. Ua cas nyob nyob cuav tav su pom ib tug nquab tsuj cab txoj xov tsuj puag qaum ntuj los tuag ntawm tsob xuv ntsis. Yob Mob pom ces kho siab zim kho siab heev thiaj li laws nyuj nraim tawv roob qhib coj los zoj nruas, khawb moj txi los ua npua tua, khawb ziam roj coj los ua nyuj ntaus. Yob Mob nyiav mas los kua muag kawg tiag. Yob Mob hais ntag, Yob Mob xav, tu siab nyiav mas kua muag ntu si xwb. Ces Yob Mob nyiav tag Yob Mob txawm muab faus rau tom tshav nyuj lawm. No tsaus ntuj Yob Mob los txog tom tsev, Yob Mob txawm los nroo rau Yob Mob tij laug hais tias, Ab tij laug, ua cas hnub no niam ntsim kuv siab los nyuaj kuv plawv, ntsim ras dub dheev, nco txog niam thiab txiv, tshav ntuj li nrig saib nyuj saib twm ib leeg xwb, ua cas txawm pom tus nquab tsuj cab txoj xov tsuj puag qaum ntuj los tuag ntawm tsob xuv ntsis. Kuv laws nyuj nraim tawv roob qhib coj los zoj nruas, khawb moj txi coj los ua npua tua, khawb ziam roj los ua nyuj ntaus. Kuv nyiav mas los kua muag tiag tij laug. Ces tij laug txawm tias, Ab kwv Yob Mob, ncauj ntau ces tau kua haus mog, tsis txhob nroo mas, tsam qeej hnov ces qeej nrov, nruas hnov ces nruas to qhov. Txawm cem cem Yob Mob li ntawd lauj, ces Yob Mob nkawd txawm mus pw lawm. Ces tus nquab tsuj ntawd ces yog Nkauj Ntxawm na, yog Nkauj Ntxawm huab tais qaum ntuj tus ntxhais na. Nws ces chim siab, nws nyob qaum ntuj nws ces chim siab ces nws txawm los dai tuag na, dai tuag ces poob rau ntiaj teb, ces thiaj ntsib Yob Mob. Ces yog mob nroo li ntawd lauj, ces Ntxawm qaum ntuj ob tug nus txawm hnov lauj. Ces kaj ntug tag kis ces Yaj Mob txawm rov qab mus saib nyuj saib twm lawm. Ces Ntxawm qaum ntuj ob tug nus txawm txia ntshis ua ob tug npauj npaim yuj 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 puag qaum ntuj los poob thav rau nram niam tij thiab tij laug nkawd qab tsib taug. Ces tij laug tab tom kwv kwv cav taws los txog ntawm tsev, tab tom tso plhuav nram qab tsib taug nrov nplawg nram qab tsib taug. Ces Ntxawm ob tug nus txawm nug hais tias, Leej kwv npawg, no puas yog Yob Mob tsev ne yom? Ces Yob Mob tij laug txawm teb tias, No yog Yob Mob tsev mas, kuv yog Yob Mob tij laug, muaj dab tsi? Ces nkawd txawm tias, Tsis muaj dab tsi thiab, twb yog nrog Yob Mob tham pem ua si saib Yob Mob puas mus zov peb cov niag nyuj sab tod ntxiv na has. No ces Yob Mob tij laug txawm tias, Yob Mob tseem mus tav xeev laus li nyuj puag tom roob tod lawm, yog neb nrog Yob Mob tham ces neb mus lawm tod. Ces Ntxawm ob tug nus txawm taug kev mus tom Yob Mob lauj, txawm mus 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 txog tom ib nrab ke tab tom Yob Mob tav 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 nyuj tav twm los txog tod. Ces sib ntsib tom kev ces nkawd txawm tias, Ab, no phooj ywg los tias leej kwv npawg, koj puas yog Yob Mob? Yob Mob txawm teb tias, Yob Mob ces yog kuv ntag, muaj dab tsi? Ces nkawd txawm tias, Yob Mob, ua cas nej yug nyuj yug twm ntiaj teb ua cas xwb? Ua cas peb yug nyuj yug twm puag qaum ntuj, nim muaj ib tug nquab tsuaj cab txoj xov tsuaj los tuag ntawm tsob xuv ntsim. Peb lawv nyuj nraim tawv roob qhib coj los zoj nruas, muab moj txi coj los ua npua tua, muab ziam roj los ua nyuj ntaus. Nyiav mas los kua muag kawg tiag Yob Mob. Ces Yob Mob txawm, Ab, ua cas zoo li kuv qhov thiab ne? Yob Mob txawm teb rau nkawd thiab ntag lauj, Ob tug npawg, kuv los kuj zoo li neb thiab tiag. Ua cas nag hmo kho siab los niam kho txawv, tshav ntuj los niam tshav txawv, kab quaj los niam quaj txawv. Kuv los zaum xav xav na ua cas muaj ib tug nquab tsuaj cab txoj xov tsuaj puag qaum ntuj los tuag ntawm tsob xuv ntsim thiab. Kho kuv siab dhau lawm kuv thiaj li lawv nyuj daim tawv roob qhib coj los zoj nruas, khawb moj txi coj los ua npua tua, khawb ziam roj los ua nyuj ntaus. Kuv nyiav mas los kua muag kawg thiab tiag. Ces nkawd txawm hais tias, Ab, Yob Mob, yog li ntawd koj muab coj mus tso rau qhov twg lawm, koj sim coj mus saib seb. No ces yog Ntxawm ob tug nus, Ntxawm ob tug nus ces yog coj mus saib ces nkawd yuav tsa Nkauj Ntxawm ntag na, nkawd los tsa Nkauj Ntxawm ntag na. Ces Yob Mob txawm coj nkawd mus txog tom qhov Yob Mob muab niag nquab ntawd faus, ces Yob Mob tias, Ab, ob tug leej kwv npawg, kuv muab faus rau no xwb tiag. Ces nkawd txawm hlib tsuag tsuag ces hlib tau ces nkawd txawm muab lub khwj lwb na, lub khwj lwb mas luag tej tsuas cav ntuj thaum ub tiam thaum i ua dab neeg piav los txog niaj hnub no na, lub me khwj lwb yog hauv me kob muaj tsuas, cawm neeg ntiaj teb txoj me sia, cawm dab los dab ciaj, txawm neeg los neeg ciaj, txawm tsiaj los ciaj tiag, leej twg tuag los cawm yeej ciaj tag nrho lub me khwj lwb thiab hauv kob muaj tsuas luag tej tsuas cav ua dab neeg los txog niaj hnub no yom. Ces txawm tho loo lub me khwj lwb muab daim ntawv moj tsab coj los npog nkaus rau Ntxawm qhov niag tuag ua kua lwj ntsuab xiab ntawd, cov muab daim ntawv moj tsab coj los npog nkaus, muab kob muaj tsuas tsuag kiag nqees lawm hais tias, Me khwj lwb, tsa wb muam Ntxawm los ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas. Ces khwj lwb txawm quaj nrov vwg, pag niag kua ntsuab xiab ntawd tshiab tog tog. Rov qab muab ntawv meej tsab npog nkaus rau muab kob muaj tsuas tsuag hlo, rov qab, Khwj lwb, tsa me muam Ntxawm los ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas. Khwj lwb txawm quaj nrov vwg tshiab tog tog. Ces zaum thib peb ces nkawd rov qab ua li qub thiab, txawm muab ntawv moj tsab npog nkaus rau muab kob muaj tsuas tsuag kiag, Me khwj lwb, tsa wb muam Ntxawm los ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas. Ces zaum thib peb no Ntxawm sawv tsees, ces ob tug nus yaj ntshis puag qaum ntuj lauj. Ces Ntxawm txawm sawv tsees, ces Ntxawm txawm hais tias, Ab, leej yawm dab, ua cas koj tsis cia kuv tuag kuv es koj tsa kuv ua dab tsi? Ces Yawg Mob xam pem xam nrad tsis muaj neeg thiab lauj, Yawg Mob thiaj tias, Ab, leej muam, tsa koj los ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas. Txawm qog li ob tug nus, ob tug npawg ntawd hais li ntawd. Ces Ntxawm txawm hais tias, Ab, leej yawm dab, yog ntawd rub kuv tes. Ces Yawg Mob txawm rub Ntxawm tes los nto saum no ces Ntxawm txawm hais tias, Leej yawm dab, koj lub npe hu li cas thiab ua cas koj ho tsa kuv? Yog kuv tsis muaj neej tsis muaj tsa, tsis muaj nyab tsis muaj nus, koj tsa lawm kuv lawm ces kuv yuav koj lawm, kuv yuav nrog koj nyob. Ces Yob Hmob tsis pom qab ua cas thiab lawm, tsis tau muaj poj niam thiab, yuav los yuav. Ces Yob Hmob txawm teb hais tias, Leej muam, kuv yog Yob Hmob, kuv yog tub ntsoj los yog tub ntsuag, tsis muaj niam los tsis muaj txiv, tshuav tus tij laug xwb. Yog koj tsis xav li cas no los koj xyeej kuv xwb, kuv yeej tsis xyeej koj li ntag. Ces Ntxawm txawm los yuav Yob Hmob lauj. Txawm los yuav Yob Hmob ces Yob Hmob txawm coj Ntxawm los nrog Yob Hmob niam tij thiab tij laug nyob. Lawv sawv daws txawm los nyob ntiaj teb lauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub Ntxawm thiaj li yuav coj Yob Hmob mus saib Ntxawm niam Ntxawm txiv lawm puag qaum ntuj no na. Ces Ntxawm txawm hais tias, Niam tij thiab tij laug, neb kwv Yob Hmob wb los nrog nej nyob ntev lawm thiab, ib qho ntxiv kuv los kuj nco niam nco txiv lawm qaum ntuj thiab ces kuv yuav coj Yob Hmob nrog kuv pais saib niam saib txiv lawm qaum ntuj, neb ua niam tij thiab tij laug neb puas kam? Ces tij laug thiab niam tij nkawd txawm hais tias, Ab, niam ntxawm, seb koj coj Yob Hmob pais seb, koj coj pais koj coj puas tau los xwb mas, yog koj coj pais koj coj tau los ces koj coj koj. Ces Ntxawm txawm teb tias, Ab, tsis ua cas, kuv coj pais kuv mam coj los. Ces txawm nug tag li ntawd ces Ntxawm thiab Yob Hmob nkawd tseem npaj lauj, kaj ntug rov tag kis os, hnub tawm liab pliv puag tim npoo ntuj ntiaj teb tshav ntuj lig nrig, kab me noog mas pib quaj zom zaws kho lub siab zim os, vim hais tias Ntxawm yuav coj Yob Hmob mus puag qaum ntuj lauj. Ces tag kis ntawd ces Ntxawm txawm hais rau Yob Hmob hais tias, Yob Hmob, hnub no na kuv coj koj mus saib niam saib txiv lawm puag qaum ntuj, ces koj nrog kuv pais na, pais os, txog caij los kuv mam coj koj los. Ces Yob Hmob tias, Ab Ntxawm, zoo li kuv no xwb yuav pais li cas? Ntxawm txawm tias, Ab, tsis txhawj Yob Hmob, koj khoom ntawm kuv qhov tsos twj ywm, koj qi muag twj ywm, thaum twg kuv kom koj rua muag ces koj rua muag xwb mas. Yog li ntawd ces Yob Hmob txawm khoom ntawm Ntxawm qhov tsos, ces Ntxawm txawm coj Yob Hmob ya plaws mus nto plaws qaum ntuj, dhau plaws txeej ntug nraum ub lawm lauj, tshwm plaws qaum ntuj txog ntua ntawm huab tais qaum ntuj qab tsib taug. Ces Ntxawm txawm teb rau Yob Hmob, txawm hais rau Yob Hmob hais tias, Yob Hmob, koj tsim los thiab koj rua qhov muag los tau lawm, txog peb vaj peb tsev lawm. Yob Hmob mas thau taub hau ntawm Ntxawm qhov tsos los num yaj ntuj, vaj tse mas zoo tsis zoo tsis paub hais, vaj los vaj zeb, ho tsev los tsev tsua xwb mas ntuj ob peb txheej tsis paub yuav mus qhov twg li. Ces Ntxawm txawm coj Yob Hmob mus txog hauv tsev ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv twb nrhiav Ntxawm los tau ntau niaj ntau hli lauj. Ces ho pom Ntxawm los thiab ces zoo siab lauj, zoo siab tsis txawj tag lauj, hais tias ua cas ntuj teb tav no Ntxawm mam tshwm thiab. Ntshe yog Yob Hmob yog tus tsa laib no ces zoo siab lauj, tsis paub yuav muab txoj kev zoo siab no los muab tsis piv tau lauj. Ces txawm zoo siab lawm ces txawm tua nyuj tua twm, tua qaib tua npua noj ua Yob Hmob tsaug tias, yog tsis muaj koj ua tub Yob Hmob ces ntshe peb ntxhais nkauj Ntxawm ntshe tsuav cwj yag txha puag ntiaj teb lawm xwb lauj. Zoo qhov koj muaj, zoo qhov muaj koj ua tub Yob Hmob es peb ntxhais nkauj Ntxawm thiaj rov qab los ua peb ntxhais. Zoo siab lauj, tua nyuj tua twm coj los rau Yob Hmob noj, hu niam txiv pej xeem ntiaj tog qaum pem tuaj koom lom zem xauv npo lauj. Ces nyob rau tag kis ntawd lauj, ces Yob Hmob no lawv txawm yuav muab nyiaj muab kub rau Yob Hmob ntag lauj. Ces Ntxawm yeej paub ua ntej ces Ntxawm txawm hais rau Yob Hmob hais tias, Yob Hmob, yog hais tias tag kis kuv niam lawv yuav muab nyiaj muab kub rau koj no ces koj txhob yuav nawb. Nyiaj thiab kub mas peb qaum ntuj no mas yog nyiaj yog kub os. Pem txog nej ntiaj teb mas yog kua muag iab kua muag daw xwb koj txhob yuav. Ho yog kuv niam txawm muab nyuj muab twm muab nyuj muab nees rau koj los koj txhob yuav nawb. Nyuj thiab nees mas peb qaum ntuj no mas yog nyuj yog nees, yog nyuj yog twm. Tab sis mas mus rau nej ntiaj teb mas yog nees txaij nees daug nees nraug xwb nawb. No ces nees txaij nees nraug no mas yog tsov na, yog tsov, yog tsiaj qus no, ces thiaj kom yog mob txhob yuav. Ces niam thiab txiv nkawd txawm muab dab tsi rau koj los koj tsis txhob yuav li na. Yog tias nkawd nug koj tias o muab txhib muab txhua rau koj cas los tias koj tsis yuav no koj yuav dab tsi no ces koj txawm hais tias koj yuav yuav daim ntawv meej tsab, me koob muaj tsuas thiab lub khwj lwb xwb na, mas koj thiaj li mus tsa tau neeg ntiaj teb, neeg thiaj li txawj laus los tsis txawj tuag, txawj tuag los rov txawj sawv, thiaj tsim nuj thiaj tsim nyog nawb Yob Mob nawb. Ces ntxawm txawm qhia tag li ntawd rau Yob Mob ces Yob Mob txawm hais tias ua li ntawd tag kis yog niam thiab txiv nkawd tsis muab rau kuv los tseg, tsis noog txog kuv los tseg, yog tias nkawd ho muaj khoom plig muab txog kuv noog txog kuv no los kuv mam li hais li koj hais. Ces kaj ntug rov tag kis lauj, ces zoo siab lauj, ces txawm xa Yob Mob rov qab los tsev no ces nkawd txawm hais rau Yob Mob hais tias, Me tub Yob Mob, koj tsa tau peb ntxawm ib zaug, kuv txiv huab tais qaum ntuj tsis muaj dab tsi rau koj, kuv yuav muab nyiaj muab kub rau koj coj mus tsav koj lub neej lawm ntiaj teb lauj. Ces Yob Mob txawm hais tias, Txiv xeev laus, nyiaj kub yeej zoo kawg. Nyiaj kub ces nyob nej qaum ntuj ces yeej yog nyiaj yog kub, tab sis mus rau peb ntiaj teb ces yog kua muag iab kua muag daw xwb, ntshe kuv tsis yuav. Ces huab tais ntuj txawm hais tias, Nyiaj kub koj tsis yuav no, yog li ntawd muab nyuj muab nees rau koj lauj. Yob Mob txawm teb thiab hais tias, Huab tais qaum ntuj, nyuj thiab nees mas yeej zoo kawg. Nej qaum ntuj mas yeej yog nyuj yog nees, tab sis mus rau peb ntiaj teb ces yog kws txaij kws nraug xwb, ntshe kuv yuav tsis tau thiab. Ces muab yav los Yob Mob tsis yuav, muab yam tid los Yob Mob tsis yuav. Yog li ntawd huab tais kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab ntag lauj. Ces txawm nug Yob Mob hais tias, Yog li ntawd koj Yob Mob ne, koj ho yuav dab tsi? Yog muab rau txhua tsav txhua yam rau koj los koj tsis yuav li, yog ntawd nug koj seb koj yuav dab tsi. Ces Yob Mob thiaj hais tias, Xav hais thiab tsam pliag koj txiv huab tais koj tsis kam. Txiv huab tais txawm teb ceev nrooj, Txhob ntshai mas, koj pom xeeb tsa tau kuv ntxhais sawv lawm. Ntshe yam twg kuv tsis muaj, yam twg kuv muaj koj hais txog kuv yeej muab rau koj xwb. Kav tsij hais los ntag, txhob ntshai, txhob tu siab, kav tsij hais. Ces Yob Mob txawm tias, Yog tias koj kam no, koj huab tais koj kam no kuv xav yuav daim ntawv muaj tsab thiab hauv koob muaj tsuas thiab lub me khwj lwb xwb. Yog tias koj kam no kuv xav yuav npaum no xwb. Ces huab tais txawm hais tias, Tau los mas, txawm li cas los koj yeej tsa lawm me ntxhais lawm ces koj yuav los muab rau koj lauj. Ces huab tais txawm muab daim ntawv meej tsab thiab hauv koob muaj tsuas thiab lub me khwj lwb rau Yob Mob lauj. Ces Yob Mob txawm nrog ntxawm lawv nyob nyob qaum ntuj ib ntus. Ces ntxawm txawm hais rau Yob Mob hais tias, Yob Mob, koj tuaj nrog peb nyob qaum ntuj ntev niaj ntau hli no ces nyob rau ntiaj teb twb tau ntau niaj ntau xyoo nawb. Koj tsis paub, koj niam tij twb tso koj tij laug tseg lawm. Koj niam tij tseem tab tom tso koj tij laug tseg, koj tij laug tseem muab koj niam tij tso pem hauv plag, koj tij laug tseem puag me nyuam quaj khawv khuav nrom zoov rau hauv tsev. Es koj rov qab mus tsev na, mus tsa koj niam tij los ua niam tsev los nrog koj tij laug nyob. Yog koj yuav tuaj los koj mam rov tuaj na, ntshe kuv nrog koj rov qab tsis tau. Kuv nyob saum qaum ntuj lawm, kuv ntshe kuv mus tsis tau ntiaj teb, ntshe koj yuav mus tsa koj niam tij ces koj pais nawb. Koj pais koj tuaj kuv mam rov qab tos koj tuaj nrog kuv nyob. Ces Yawg Hmoob txawm yuav pais lauj. Ces kaj ntug tag kis ntawd ces ntxawm txawm hais rau Yawg Hmoob hais tias, Yawg Hmoob, yog koj mus no ces mus txog lub rooj vag thib ib, Koj yuav pom no ob tug txiv neej cab ib tug nyuam xyuas nyuj los txog ntawm lub rooj vag thib ib na, ces koj mus txog ces tus xyuas nyuj ntawd mas yog xeev laus qab zog tus ntxhais ntxawm na, ntxhais nkauj ntxawm tuag. Yog tias koj mus txog ntawd no ces koj txawm thov ob tug hluas Hmoob ntawd hais tias, Ob tug hluas Hmoob, cas neb tus xyuas nyuj no yuav zoo nkauj thiab zoo ua noob tag npaum, neb puas kam rau kuv coj mus ua noob lawm ntiaj teb? No ces yog nkawd kam no ces koj coj tus xyuas nyuj ntawd pais na. Tus xyuas nyuj no mas yog ntxawm qab zog, xeev laus qab zog ntxhais ntxawm tuag lawm. Ces koj mus txog lub rooj vag thib ob no ces yuav pom ob tug hluas thiab cab ib tug maum nyuj nqov qws qoom los mis nruj nreem. Tus maum nyuj no ces yog koj niam tij ntag na, koj niam tij tuag los tso koj tij laug tseg. Koj mus txog ces koj hais rau nkawd hais tias, Ua cas tus maum nyuj no zoo nkauj tag npaum thiab, nkawd puas kam rau koj coj mus ua noob lawm ntiaj teb? Ces koj coj ob tug nyuj no mus mas koj thiaj tsa tau koj niam tij thiab ntxawm qab zog na. Ces txawm hais li ntawd rau Yob Hmob tag ces Yob Hmob thiaj li npaj nqis ntiaj teb lauj. Ces txawm tso ntxawm tseg nyob qaum ntuj, txawm nqis rov qab los ntiaj teb los tsa niam tij lauj. Ces los los txog lub rooj vag thib ib, pom ob tug hluas ib yam li ntxawm hais thiab ntag, ob tug hluas Hmoob zoo nraug ntxiag cab ib tug xyuas nyuj nqov qws qoom los thiab. Ces Yob Hmob mus txog Yob Hmob txawm hais rau nkawd tias, Ob tug npawg, neb puas kam muab neb tus xyuas nyuj no rau kuv coj mus ua noob lawm ntiaj teb? Ob tug hluas txawm teb Yob Hmob hais tias, Ab, npawg, ntshe koj tsis nyiam xwb os, yog koj nyiam mas coj mus tau kawg mas. Ces Yob Hmob txawm yuav niag xyuas nyuj ntawd coj los lawm. Ces txawm los los txog lub rooj vag thib ob lauj, ua cas pom ob tug hluas li ntxawm hais thiab, txawm cab ib tug maum nyuj mis nruj nruj nqov qws qoom los thiab lauj. Ces Yob Hmob mus txog Yob Hmob txawm hais rau nkawd dua thiab, Ab, ob tug npawg, neb puas kam neb tus maum nyuj no rau kuv thiab? Tus maum nyuj no cas zoo nkauj ua luaj, neb kam no ces neb muab rau kuv coj mus ua noob lawm ntiaj teb thiab. Ces nkawd kuj tsis hais nyuaj thiab, nkawd kuj tias, Ab, leej kwv npawg, ntshe koj tsis nyiam xwb, koj nyiam no muab rau koj tau kawg. Ces Yob Hmob txawm muab nyiaj rau nkawd ces Yob Hmob txawm yuav tus maum nyuj ntawd los thiab lauj. Ces txawm los, ces los txog ntua yam yaj ntshis poob thav ntawm tij laug qab tsib taug. Ub, niam tij os, tuag dai ncuv hauv tsev tiag lauj. Ntiaj tog qaum pes mas qw los los vab vab, suab qeej suab nrau mas nrov ntig ntwg thiab ntig ntag. Kho siab zim lawm cuaj ncua kev deb. Ho tij laug ces puag rawv tus me tub quaj nraum zoov rau hauv tsev, tsis pom qab yuav mus rau leej twg. Ces Yob Hmob mus txog ces tij laug txawm qe quaj kev seev rau Yob Hmob. Yob Hmob yeej tsis quaj tsis seev ib suab li ntag. Yob Hmob txawm txog ntua hauv tsev, Yob Hmob txawm tias, Ab, tij laug, tshaib plab lawm, muab koj niag lau qaib dam cooj rau kuv tua noj seb. Ces tij laug txawm tias, Yob Hmob, cas nws los txog tsev, nws niam tij tuag dai ncuav, nws niam tsis quaj los tsis nyiam ib suab li. Nws yuav noj lau qaib los nws muab nws dam cooj los tua los mas. Ntshe kuv kwv Yob Hmob tsis xav noj xwb, yog xav noj ces nws mus ntes nws mog. Yob Hmob txawm ncaj qha tom cooj no txhom loo lau qaib cov los txog ntua, txuas tib riag caj dab tu nrho muab riam tsuab luj tsuab liam tsuab luj tsuab liam, tsuas quav xyaw ploob xyaw ntshav tib nyuag pawg. Yob Hmob tij laug txawm, Ab, me kwv Yob Hmob, yuav noj qaib tsis ua zoo tua tsis ua zoo dob, niam tij los twb tuag tso tseg cas ua dab tsi tsis zoo ua, tsis quaj los tsis nyiam ib los li thiab. Yuav noj qaib los ua zoo tseev mas. Yob Hmob tias, Tij laug, ua no thiaj qab. Ces Yob Hmob txawm tho loo daim dawb meem tsab coj los npog nkaus muab kaub muag tsuav tsuag kiag, nqee laws hais tias, Me khwj lwb, tsa me lau qaib cog los ua qaib cooj thiaj zoo mas. Ces khwj lwb quaj nrov vwg, niag qaib tshiab tog tog. Ces rov qab muab ntawd muaj tsab npog nkaus rau kaub muag tsuav tsuag kiag, tseem nqee laws seev yees hais tias, Khwj lwb, tsa me lau qaib los ua qaib cooj thiaj zoo mas. Khwj lwb quaj nrov vwg, tshiab tog tog, hais khaiv no peb lwm zaum thib peb ces lau qaib sawv tsees no nti plig plawg khiav rov qab tom cooj qua qua tod tuaj ntag lauj. Ces tij laug txawm tias, Kwv Yaj Hmob, koj twb tias koj muab niag lau qaib tua no cas lau qaib tseem qua qua tom cooj? Yaj Hmob txawm teb tias, Xyov, twb muab tua cas nws tseem qua qua tod, tsis paub thiab, nws qua nws. Ces Yaj Hmob txawm nqa loo riam lauj, mus txo niam tij nti nti ntaj ntaj pig pig poog poog, txiv qeej txiv nruas luag teb luag chaw mas ncha ntws cav zom zaws los Yaj Hmob yeej tsis mloog tsis hais li ntag. Txo tsuag tsuag txo tsuag tsuag lawm tij poob nrov poog pem tag. Ces Yaj Hmob txawm muab daim ntawv moj sab coj los npog nkaus, kua muam tsuas tsuag kiag, hais seev yees, Me khwj lwb, tsa niam tij los ua niam tsev thiaj zoo mas. Khwj lwb quaj nrov vwg, niam tij tshiab tog tog. Rov qab muab ntawv moj tsab npog nkaus kua muag tsuas tsuag kiag, Khwj lwb, tsa niam tij los ua niam tsev thiaj zoo mas. Khwj lwb rov qab quaj nrov vwg, niam tij tshiab zog tuaj thiab. Ces rov qab muab ntawv moj tsab npog nkaus rau kua muag tsuas tsuag kiag, rov qab hais tias, Khwj lwb, tsa niam tij los ua niam tsev thiaj zoo mas. Khwj lwb quaj nrov vwg, niam tij sawv tsees. Niam tij hais tias, Ab, kwv Yaj Hmob, ua cas koj tsis cia kuv tuag kuv, koj tseem tsa kuv ua dab tsi thiab? Ces Yaj Hmob tias, Ab, niam tij os, koj niam tso peb tseg, tso tij laug tseg, tij laug peb twb tsis muaj leej twg, tsa koj niam tij los ua niam tsev thiaj zoo mas. Niam tij sawv lauj, ces ntiaj tog qaum pem mas qw zom zaws cav zom zaws, tij laug kua muag tu nrho, me nyuam suab ntsiag kiag, niam tij txawm puag loo me nyuam rov qab los noj mis. Ces nyob thiab nyob lauj, ces ib tug cav rau ib tug ces Yaj Hmob lub koob lub npe txawm nrov lauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub ua cas Ntxawm tsis los li thiab, pw los yeej tsis npau suav pom li thiab ces Yaj Hmob txawm, Ab, ua ntawd niam tij, koj sim pais hais xeev laus qab zog thiab seb, yog xeev laus qab zog kav no kuv tsa xeev laus qab zog tus ntxhais los ua kuv poj niam. Ces niam tij txawm pais tom xeev laus qab zog ces mus txog ces txawm hais rau xeev laus qab zog hais tias, Xeev laus qab zog, kuv niag kwv Yaj Hmob hais tias yog koj kam no nws tuaj tsa koj tus ntxhais ua nws poj niam, ho yog koj tsis kam los cia li. Ces huab tais qab zog txawm tias, Ab, ntshe Yaj Hmob ho tsa tsis tau xwb. Tsuav yog Yaj Hmob ho tsa tau es muaj lub chaw kuv tawm rooj, yog muaj lub chaw kuv ua hla los mas. Ces niam tij txawm rov qab los tsev. Los txog ces Yaj Hmob txawm hais tias, Ab, niam tij, koj mus es xeev laus qab zog hais cas xwb? Ces niam tij txawm hais tias, Xeev laus qab zog hais tias, xeev laus qab zog kam kawg mas, xeev laus qab zog hais tias ntshe koj tsis ho tsis txawj tsa xwb, yog koj txawj tsa, xeev laus ho tau ib qhov chaw tawm rooj, tau ib qhov chaw tso pa no xwb. Ces Yaj Hmob txawm zoo siab ces txawm npaj lauj, ces txawm mus txog tom Ntxawm qab zog lub ntxa txawm muab khawb tsuag tsuag. Ntxawm qab zog twb ua tib pag ntsuab xiab kua lwj ib niag pawg hauv lauj, dub nciab hauv lauj. Ces Yaj Hmob txawm thau loo ntawv meej tsab los npog nkaus, kua muag tsuas tsuag kiag nqee lawm, Me khwj lwb, tsa Ntxawm qab zog ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas. Khwj lwb txawm quaj nrov vwg, pas niag kua ntsuab xiab hauv tshiab zog tuaj. Rov qab muab ntawv moj tsab npog nkaus rau, kua muag tsuas tsuag kiag, Me khwj lwb, tsa Ntxawm ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas. Ces hais peb zaug li no ces Ntxawm sawv tsees hauv lub qhov ntxa ntag. Ces Ntxawm txawm tias, Ab, Yaj Hmob, cas koj tsis cia kuv tuag kuv es koj tsa kuv ua dab tsi thiab, ua neeg ntiaj teb lwj siab tag npaum no. Ces Yaj Hmob txawm teb Ntxawm qab zog hais tias, Ab, Ntxawm, tsa koj los ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas, yog koj tsis xav cas no ces nrog kuv nyob ua kuv poj niam. Ces Ntxawm txawm tu loo thiab lauj, ces txawm los nrog Yaj Hmob nyob, los ua Yaj Hmob poj niam lauj. Ces yawg xeev laus qab zog mas zoo siab tsis zoo siab, twb tsis ua tshoob, pub dawb xwb na. Ces ntiam tog qaum pes lauj, txawm nrov ncha ntxiv thiab lauj. Ces ntiaj tog qaum pes, tus twg muaj ploj muaj tuag los tuaj raws nyob Hmoob mus tsa lawm xwb lauj. Ces tsa thiab tsa ces thaum ze ces no Yob Mob yuav mus tsa neeg ces Yob Mob yeej ntshai rwg, Yob Mob thiaj hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, koj nyob no ces koj tsis txhob muab kuv lub thawv dawb dawb, lub thawv tom wb qab txag coj los qhib saib nawb, es koj txhob mus kov nawb mog. Ces Ntxawm tias, Ua li mas Yob Mob, koj pais lawm ces kuv yeej nyob tsev ua paj ntaub xwb, kuv yeej tsis kov ub kov no li os. Ces Yob Mob txawm mus tsa neeg lauj. Ces mus thiab mus ces Ntxawm pheej mus ces pheej faj lus, pheej mus pheej faj lus, Ntxawm pheej, Ab, ua cas muaj dab tsi ne? Yob Mob pheej faj lus, sim mus qhib saib seb. Ces muaj ib hnub ces Ntxawm txawm mus qhib saib, mus txog txawm muab tshawb qhib no, ua cas muaj txog phuam dawb dawb luaj nkaus ib xib nrhab, ib xib ntau no yom, thaj tsam 20 xas dav ntawd ho ntev thaj tsam li peb plaub caug no ib nyuag xib, lawv tias ib txoj phuam dawb dawb no na. Ces muaj txoj phuam dawb dawb zoo nkauj ces zoo ua paj ntaub lauj. Lub neej tiam thaum ntawd mas tsis muaj ntaub tsis muaj phuam li os, luag tej tsuas siv maj siv ntuag xwb os, ces ntshav ces txawm yuav muab txiav ua paj ntaub, tsuas muab txiav hos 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 hos, yuav txiav yuav txiav ces Yob Mob tseem tsa neeg ze xwb ces mob mob Yob Mob plab lauj. Ces Yob Mob yeej paub hais tias no Ntxawm kov Yob Mob txoj phuam lawm no lauj. Txoj phuam ntawd mas yog Yob Mob txoj sia na, Yob Mob txoj sia nyob ntawm txoj phuam ntawd na. Ces Yob Mob txawm khiav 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 los txog tsev, tawm hawm lug, sab tsis sab li, txog siav qhi. Ab Ntxawm, kuv twb tias koj tsis txhob kov kuv txoj phuam no, txhob tshawb kuv lub thawv, koj tsis mloog lus koj tseem muab tshawb thiab lauj. Ces Ntxawm tias, Ab Yob Mob, koj pheej faj lus tag npaum, kuv xav tias yog dab tsi no kuv thiaj coj los saib xwb, zoo nkauj, kuv ua tsis tau li kuv pheej muab kov xwb mas. Ces Yob Mob txawm tias, Ntxawm, txhob kov na, yog koj tsis txim txiaj tsis mloog hais ces ntshe tsis zoo nkauj na. Ces Yob Mob txawm yws yws ces cem Ntxawm ces rov qab muab khaws cia. Ces npaj no lauj, nyob thiab nyob ntev niaj ntau hli lauj, ces Yob Mob txawm mus tsa neeg deb zos deb tsev lauj. Ces nyob muaj ib hnub dua Ntxawm siab tsis kaj, siab tsis quav dej plaws tsis quav ntshav li, zoo nkauj dhau lawm, tsis tau paj ntaub ntshai siab tsis nqig ntag, ces rov qab mus tshawb dua. Tshawb pom zoo nkauj dhau lauj, ua tsis tau li ces txawm muab txiab yim ib nyuag qho me nyaj Yob Mob yuav tsis cem no na, nws xav na. Ces txawm yim ib qho me me coj los no ua tw paj ntaub lawm. Ces Yob Mob plab heev lauj, ces Yob Mob khiav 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 los ces npaj no ces deb lauj, ces Yob Mob los tsis tau lauj. Ces nyob ib nyuag hnub ntau ob hnub Yob Mob mam los txog. Yob Mob los txog ces Yob Mob tias, Ab Ntxawm, ua cas koj tsis mloog lus li, koj sim muab kuv daim txoj phuam kov dua thiab cas? Muab txoj phuam saib, Ntxawm twb yim ib qho coj los paj ntaub lauj. Yog li ntawd ces Yob Mob thiaj hais tias, Ntxawm, koj tsis mloog lus ces ntshe kuv tsis nrog koj nyob nawb, es hais lus faj tso pov tseg. Yog tias hnub twg kuv txoj sia tsis tu los tseg, yog kuv txoj sia tu lawm no ces koj coj kuv coj mus faus rau tim roob. Yog hnub twg kuv txoj sia tsis tu los tseg, yog tias kuv txoj sia tu no ces koj coj kuv mus faus tim roob moj tsab, muab kuv lub rooj ntxa twb ntxwg nyoog lub rooj ntug nawb, es koj txaug ntawv liab ntawv ntsuab coj mus txhos ncig kuv lub ntxa. Ces Yob Mob txawm faj lus tag no rau Ntxawm ces nyob nyob ob peb hnub tom qab ces Yob Mob txawm tuag lauj. Ces Ntxawm thiaj li ua li Yob Mob hais, coj Yob Mob coj pais faus rau tim roob moj tsab, muab Yob Mob lub rooj ntxa tig twb ntxwg nyoog lub rooj ntug, ces txawm txaug ntawv liab ntawv ntsuab coj mus txhos ncig Yob Mob lub niag ntxa. Ces nyob nyob tau ib ntus tom qab lauj, ua cas txawm dav deev ntxhov ntxhov, Ntxawm qaum ntuj nplooj siab plab plaws ntxhov me nplooj siab nplooj ntsws. Ces hnub ntawd Ntxawm txawm tawm num yaj rau puag ntiaj teb lauj. Ces txawm saib dheev rau tim rooj ntug na ua cas tim roob moj tsab, ua cas muaj ib lub ntxa faus tshiab tshiab lauj, txhos hlab hlab ntsuab mas pawg lug ho niam tig rooj ntxa tuaj twb nkaus rau Ntxawm lawv lub rooj ntug. Ces Ntxawm yeej paub tias, o, ntshe yog mob tuag lauj, tos niam ntxhov nyuaj nyuaj kuv siab tag npaum no, ntshe kuv tus me txiv yog mob tso kuv tseg lauj. Ces Ntxawm niam Ntxawm txiv yeej tsis pub Ntxawm mus ntiaj teb na, ces Ntxawm txawm chim siab dhau lawm ces txawm nyiag kev pais lauj, txawm nqis txog ntiaj teb, txawm mus txog tim Yob Mob, txawm quaj cem quaj cem quaj hu Yob Mob los Yob Mob tsis sawv qhov twg los lawm ces Ntxawm txawm ua ib siab nrog Yob Mob tuag, tuag hauv ke nrog Yob Mob. Ces nyob tom qab no ces Ntxawm niam thiab txiv nrhiav tsis pom Ntxawm li ces Ntxawm ob tug tij laug rov qab los nrhiav. O, nrhiav lawm cas Ntxawm ho mus nrog Yob Mob tuag lawm, noog ntiaj teb, rov qab los nrhiav ntiaj teb ua cas Yob Mob tuag, mus saib tim ntxa na has, Ntxawm twb nrog Yob Mob tuag lauj. Ces nkawd mam los nrhiav los tshawb lawm Yob Mob lub khwb lwb ces nkawd txawm rov qab coj lub khwb lwb mus tsa Yob Mob, tsa Ntxawm ua ntej. Ces nkawd txawm mus txog ntawm ntxa ces muab ntawv moj tsab npog nkaus rau, muab koj muaj tsuav tsuag kiag nqees lawm tias, Me khwb lwb, tsa peb muam Ntxawm los ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas. Khwb lwb quaj nrov vwg, Ntxawm tshiab tog tog. Rov qab muab ntawv moj tsab npog nkaus rau, koj muaj tsuav tsuag kiag hais tias, Khwb lwb, tsa muam Ntxawm los ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas. Khwb lwb quaj nrov vwg, Ntxawm sawv tsees. Ces ob tug nus txawm tias, Ab, muam Ntxawm, cas koj tsis txim txiaj li, tsa koj tsawg zaus los koj tuag tsawg zaus li thiab. Tsa lawm koj lawm ces koj mam tsa Yob Mob na, es wb rov qaum ntuj lawm ces koj nrog Yob Mob nyob ntiaj teb na. Ces ob tug nus txawm rov qaum ntuj lawm lauj. Ces txawm tso Ntxawm nrog Yob Mob ntiaj teb ces Ntxawm txawm mam tsa Yob Mob no na. Ces Ntxawm txawm muab lub khwb lwb coj los txawm muab ntawv moj tsab npog nkaus rau Yob Mob, pas niag kua lwj lawm xwb os, txawm muab ntawv moj tsab npog nkaus rau, koj muaj tsuav tsuag kiag. Khwb lwb, tsa Yob Mob ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas. Khwb lwb txawm quaj nrov vwg, tshiab tog tog thiab. Rov qab muab ntawv moj tsab npog nkaus rau, koj muaj tsuav tsuag kiag no, Khwb lwb, tsa Yob Mob ua neeg ntiaj teb thiaj zoo mas. Khwb lwb quaj nrov vwg peb zaug no Yob Mob sawv tsees. Yob Mob txawm sawv txog, Yob Mob txawm tias, Ab Ntxawm, ua cas koj tsis cia kuv tuag kuv ua neeg ntiaj teb nyob lwj siab npaum no, koj tseem tsa kuv dab tsi thiab? Ces Ntxawm tias, Ab Yob Mob, kuv twb tau los qaum ntuj los, los tsa koj los nrog koj nyob lawm, txhob tso kuv tseg lawm, los kuv ua neej nrog koj wb yuav sib hlub lawm ntiaj teb mog. Ces Ntxawm thiab Yob Mob nkawd txawm los nyob, nyob tau ib ntus ntiaj teb ces Ntxawm txawm hais tias, Ab Yob Mob, tsis nco qab qhia koj lawm, koj tuag tau ib ntus no koj niag Ntxawm qab zog twb mus yuav txiv tshiab lawm. Koj sim pais seb nws ho puas yuav paub koj lawm mas. Yob Mob, Yog tiag yom, nco qab txog Ntxawm qab zog lawm, hnub no kuv sim pais saib nws thiab seb nws ua neej zoo cas lawm. Ces Yob Mob txawm muab Yob Mob nyuag pleev hluav nceeg nyuag dub zog ces txawm mus noog Yob Mob, txuj mus noog Yob Mob niag yeeb thooj ntawd txuj pais pais txog. Ces Ntxawm qab zog txawm mus yuav Maj Txwv Kuav lawm. Ces Maj Txwv Kuav txawm mus kwb cab taws lawm ces Yob Mob txawm mus txog Ntxawm qab zog tsev ces txawm xauj xauj Ntxawm tsis pub pub me nyuam mis. Ntxawm qab zog twb muaj Maj Txwv Kuav ib niag me nyuam tau li tsib hlis rau hlis tej na, tsis pub pub mis no qab cub. Ces txawm hais tias, Ntxawm qab zog, Yob Mob yeeb thooj rau twg lawm ua cas no haus yeeb ob peb hnub no yeeb thooj pawv tag li tuaj, Yob Mob tsis nyob lawm tuaj, nqa Yob Mob lub yeeb thooj rau kuv haus seb. Ces Ntxawm noog mus noog los ces Ntxawm saib ua cas zoo li Yob Mob tiag ne. Ces Ntxawm tias, Koj los noog Yob Mob yeej thooj tsis yog koj Yob Mob. Ces Ntxawm saib mus saib los yog Yob Mob tiag lauj, Yob Mob tsis tau tuag tiag lauj. Ces Ntxawm qab zog yuav txiv thiab Ntxawm qab zog tseem mus nyob tom kev tos kev tos. Ntxawm qab zog mas tsis yog qoom nqaib thiab, phem tsis phem thiab. Tos kev maj txwv kua kwv ca taw los txog tom tog kev Ntxawm qab zog muab yav ca taw muab tog qws ntaus maj txwv kua tuag, Ntxawm muab pov tom kev Ntxawm los Ntxawm thiab. Ces Ntxawm txawm rov qab los caum Yob Mob dua thiab lauj, ces los yuav Yob Mob thiab lauj. Ces Yob Mob thiab Ntxawm qaum ntuj thiab Ntxawm qab zog lawm tseem los nyob ua ke lauj. Ces Ntxawm qaum ntuj yog neeg qaum ntuj xwb ces nyob coob leej thiab lauj, ces Ntxawm qaum ntuj ua tsis tau liaj tsis tau teb lauj. Ces txawm cia Yob Mob thiab Ntxawm qab zog nkawd niaj hnub mus ua teb xwb lauj. Ces ua thiab ua, thaum tshiab mas kuj ua tau thiab, tes yuav los mam ua no tab sis mas thaum qub tuaj ces ua liaj ua teb sab thiab lauj, tshav los tshav kub, nag los nag ntub thiab ces txawm ev me nyuam thiab ces txawm chim siab lauj. Ces muaj ib hnub mus ua teb ces txawm nroo hais tias, Me naib os me naib, cas tshav los tshav niam kub, nag los nag niam ntub, tsis zoo li nej me niam mos ab no yog. Ces kev ua teb nto ib kab nroo ib lwm, tshav kub ib vuag nroo ib lwm, so ib chim nroo ib lwm. Ces Ntxawm qaum ntuj nyob tom tsev ces Ntxawm qaum ntuj twb paub lauj. Ces ib chim tsaus ntuj los txog tsev ces no Ntxawm qaum ntuj txawm chim chim siab tsis xav noj mov lawm. Ces Ntxawm tsis xav noj mov los Ntxawm ho hlub Yob Mob thiab hais tias, Tsis xav noj mov, Yob Mob ua teb ib hnub no Yob Mob tshaib plab thiab, yog tsis noj mov ntshe Yob Mob tsis noj thiab, lam uv noj. Ces txawm uv nrog Yob Mob noj hmo. Kaj ntug rov tag kis los Ntxawm yau muab Ntxawm qab zog ua Ntxawm yau no, Ntxawm qab zog ua teb los nroo thiab, los rau neeg kis puag nraud los pheej nroo pheej nroo ces Ntxawm chim siab npau taws ntsim plawv lauj. Ces no hnub ntawd ua teb los txog ces Ntxawm chim chim ces Ntxawm tsis noj hmo lauj. Ces Yob Mob hais npaum cas los Ntxawm tsis noj hmo, Ntxawm chim chim siab. Ces Ntxawm tsis noj hmo, Yob Mob tsis noj hmo thiab. Ces nyob hmo ntawd rau tag kis Yob Mob thiab Ntxawm qab zog nkawd rov qab mus ua teb lauj. Ces Ntxawm qaum ntuj chim siab lawm ces Ntxawm qaum ntuj txawm nyiag kev khiav lauj, nyiag kev khiav rov qab mus puag qaum ntuj lauj. Ces Yob Mob ua teb ib hnub los txog ua cas me qaib me npua mas quaj zom zaws, me tsev mas txias twb to, me tshauv mas twb tuag tag twb tsis muaj neeg rauv taws. Yob Mob mam nrhiav Ntxawm lauj, mam nrhiav Ntxawm qaum ntuj lauj. Nrhiav txog qhov twg los tsis pom li ces Yob Mob txawm nrhiav nrhiav tau ntev niaj ntau hli los tsis pom li. Ces xav xav ces muaj ib hnub Yob Mob txawm pais noog Saub. Txawm mus txog tim Saub ces txawm noog Saub hais tias, Saub, ua cas kuv me leej niam Ntxawm qaum ntuj khiav kuv tau ib ntus no, kuv nrhiav qhov twg los nrhiav tsis pom li, koj puas paub? Koj paub thov koj sim pab kuv seb kuv yuav cas thiaj ntsib kuv Ntxawm qaum ntuj. Ces Saub txawm saib saib ces Saub tias, Yob Mob los xav kom koj pom mas ua no na. Tag kis kaj ntug lauj, tag kis kaj ntug ces koj mus nyob ntawm mos qaib na, ntawm mos qaib tos. Koj mus nyob ntawm mos qaib ces koj niam loj Ntxawm qaum ntuj yuav los hla mos qaib. Los hla mos qaib ces koj zia zis tw tiab ntag, zia zis tw tiab ces koj ntxawm muaj txuj muaj ci na, koj zia zis tw tiab ces ntxawm yuav yaj ntshis ntawm tes poob nthav ntawm taw os, ces koj ntsia dheev tim toj ntag na, ces koj yuav pom koj niam hlob ntag. Ces Yob Mob txawm tias, Muaj tiag li ntawd los Saub, yog ntawd tag kis kuv mam npaj, tag kis mas koj npaj ntxov lawm, pom kev zuag xwb ces pais lawm. Ces yawg mob los txog tsev kaj ntug tag kis os, yawg mob txawm npaj ntxov nyob ntawm mov qaib tos ntag. Ua cas pom kev hnub ci ntuas xwb, Ntxawm los txog ntag lauj. Yawg mob txawm tawm plaws zias zis Ntxawm twb tiab, Ntxawm, koj mus qhov twg tos kuv thiab, kuv nco koj tag npaum no. Ntxawm yaj ntshis ntawm tes poob nthav ntawm taw pawv ntais lauj. Ces yawg mob quaj khawb quaj khawb pawv hauv av lawm, yawg mob quaj khawb quaj khawb quaj khawb hauv av xwb. Quaj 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 tuas quaj tuas quaj khawb quaj khawb los cas tsis pom Ntxawm qhov twg li. Nyob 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 tu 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 siab txaus, tsis pom Ntxawm rov qab los txog tsev, rov qab mus tim Saub, rov qab nug Saub dua thiab. Saub, ua cas kuv twb li koj hais twb pom kuv poj niam los txog na, kuv zias zis twb tiab li koj hais cas yaj ntshis ntawm tes poob nthav ntawm taw pawv ntais hauv av los cas kuv quaj khawb quaj khawb cas tsis pom qhov twg li as. Koj dag kuv xwb as. Ces Saub txawm hais tias, O, koj tus yawg mob ko kuv twb hais rau koj ne, kom koj zias zis twb tiab ces nws yaj ntshis ntawm tes poob nthav ntawm taw ces kom koj ntsia dheev tim toj no ces Ntxawm yuav nyob tid no ne, koj mus quaj khawb quaj khawb av lam pom na. Tag kis na, koj mus nyob ntawm mos dev tos. Ntawm mos dev ces ua li kuv hais na mas koj thiaj yuav ntsib na. Ntxawm yaj ntshis ntawm tes poob nthav ntawm taw ces koj ntsia dheev tim toj thiaj pom Ntxawm, koj tsis ua ntawd ces koj tsis pom na. Ces yawg mob txawm, Ua li ntag, tag kis mam ua li hais thiab ntag. Rov qab tag kis sawv ntxov mus nyob ntawm mos dev tos. Ces hnub ci ntuas rov qab Ntxawm rov qab los hla mos dev thiab lauj. Ces yawg mob rov qab zias zis twb tiab chim siab dhau lawm, kev zias kev quaj kev zias kev seev li Ntxawm yaj ntshis ntawm tes poob nthav ntawm taw. Yawg mob chim siab dhau thiab nco qab thiab rov qab quaj khawb quaj khawb hauv av thiab tias Ntxawm pawg hauv lawm no. Quaj khawb quaj khawb li cas los tsis pom thiab lauj. Ces rov qab los nug Saub dua thiab lauj. Ces Saub rov qab muab yawg mob cem cem thiab, Yawg mob lauj, koj tias tsis txim txiaj lauj. Tag kis lawm tag nrho puag tom mos nyuj na, koj mus zaum no ces koj nco ntsoov, zias zis twb tiab ces Ntxawm yaj ntshis ntawm tes poob nthav ntawm taw ces koj ntsia dheev tim toj na. Ntsia dheev tim toj ces thiaj yuav pom Ntxawm, koj mus quaj khawb quaj khawb av ces tag li lawm, tag kis ces tag nrho ntawm mos nyuj lawm na. Yog tias koj tos tsis laib Ntxawm ntawm mos nyuj thiab no ces tag nrho na, tiam neej no ces koj tsis tau ntsib koj niam loj lawm na, tsis tau ntsib koj me nkauj Ntxawm lawm na. Ces nco ntsoov zoo kuv cov lus na koj thiaj yuav pom na, koj ua li koj ua yav tag los xwb ces ntshe tag nrho na. Ces yawg mob txawm so loo kua muag ua ib siab rov qab los tsev, npaj qhav qhav npaj qoos qoos ntag lauj. Tag kis kaj ntug tsis noj tshais ntag, mus nyob kiag tid tos ua ntej. Tsaug zog nris tsaug zog nris hnub ci ntua, paj hmab paj ntoo mas tawg ntsa iab, me kab me noog mas quaj zom zaws ntuj, iab oo mas ya si nim kho siab zim xwb lauj. Lub neej no ces txawm pom Ntxawm los ntag lauj. Los txawm los txog yawg mob tawm plaws, zias zis twb tiab, Ntxawm, tos kuv mas, cas koj mus siab phem thiab siab dub tag npaum no, tos kuv mog, kuv yuav nrog koj pais. Ces Ntxawm txawm yaj ntshis ntawm tes poob nthav ntawm taw ces o, npaj no yawg mob nco zoo nco qhav los ntsia dheev tim toj no, yawg mob ntsia dheev tim toj na has, Ntxawm khev luag khev luag khev luag tid xwb, yawg mob quaj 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 hu quaj hu ces Ntxawm txawm co co tes rau yawg mob hais tias, Yawg mob, los tim no mas ua cas quaj luaj li, los tsis los caum tsis caum kuv, pheej quaj tag zog tim koj, los tim no mas yawg mob. Ces yawg mob txawm mus txog tim Ntxawm ces Ntxawm thiab yawg mob nkawd txawm sib tham sib tham ces Ntxawm hais rau yawg mob hais tias, Yawg mob, ua neeg nyob ntiaj teb no ua cas muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv tag npaum no li. Es yog koj kam no wb tsis txhob mus ua neeg ntiaj teb lawm. Koj mus tu 99 txoj hmab los nplawm ua 99 txoj kab, koj mus nplawm, koj mus tua 88 txoj cev coj los nplawm ua 88 txoj kev rau wb xaiv saib wb yuav mus ua dab tsi mas yawg mob. Ces yawg mob txawm mus tu 99 txoj hmab los nplawm ua 99 txoj kab, ho mus tu 88 txoj cev coj los nplawm ua 88 txoj kev ces Nkawd tseem nyob nruab nrab, nkawd tseem xaiv yuav mus ua lwm yam ntag na, rau qhov ua neeg ntiaj teb nyob ces chim siab, nyuaj siab, ntxhov siab ntxhov plawv heev lawm. Ces Ntxawm txawm hais rau Yawg Hmob tias, Ab Yawg Hmob, yus yog txiv neej yawg yuav mus txoj twg xaiv pais mas. Yawg Hmob txawm cev taw yuav mus txoj tom, txoj no na, Ntxawm na, txawm yuav pais txoj no. Ntxawm txawm tias, Ab Yawg Hmob, txoj niag koj mus ua qaib ua os xwb, luag noj luag yuav xuas riam tua rhiab rhiab li os, tsis pais. Cev taw mus txoj tom. Ntxawm tias, Ab Yawg Hmob, txoj niag koj mus no ua nyuj ua twm xwb, luag yuav noj yuav haus tom twg luag xuas roob rauj xuas roob taus rhiab rhiab, txhob pais thiab. Pais txoj los Ntxawm hais zaj, pais txoj los Ntxawm hais zaj ces Yawg Hmob tsis paub pais lauj. Ces Ntxawm txawm hais tias, Ab Yawg Hmob, yus mus ua qaib ua npua, ua me tsiaj me txhu me nas me noog, mus ua neeg ntiaj teb los nyuaj siab ntxhov plawv. Ib xyoos niam txawv tshaj li ib xyoos, ib hlis niam txawv tshaj li ib hlis, ib hnub los niam txawv tshaj li ib hnub, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, yuav tau khwv thiaj tau noj, tau noj tau haus los no yuav txawj laus yuav txawj tuag. Ces wb tsis txhob mus ua neeg ntiaj teb, txhob mus ua tsiaj ua txhu, txhob mus ua me nas me noog lawm, es koj thiab kuv wb xav nyob twb xav ciaj xwb twb tsis xav tuag, twb xav muaj xwb twb tsis xav pluag. Ces koj thiab kuv, yog koj kam thiab no koj nrog kuv wb mus ua niam nkauj Kab Yeeb, txiv nraug Kab Yeeb nyob puag tim qab ntug liab, txawj hluas tsis txawj laus, txawj ciaj xwb thiaj tsis txawj tuag. Kuv thiaj pom koj ua hnub, koj thiaj pom kuv ua hmo, nyob nrog nkaus hnub txiv nraug hli, nyob kav ib txhia los tag ib txhia, wb thiaj tau sib ntsia mus tsis txawj dhuav thiaj tau sib hlub mas yom Yawg Hmob, es wb thiaj tau, wb tsuas yog faib tub faib ki los rau neeg ntiaj teb xwb ces luag yuav xa taum paj taum paus tuaj rau wb noj yug wb txoj sia ces wb yuav txawj hluas xwb tsis txawj laus mas yom. Ces txawm hais ntawd rau Yawg Hmob ces Yawg Hmob tias, Ntxawm, yog muaj tseeb li koj hais ces ua li koj hais los ua mas ces mus wb txawm pais. Ces Ntxawm txawm coj Yawg Hmob nkawd ya plaws mus tim qab ntug daj lauj, mus ua niam nkauj Kab Yeeb, txiv nraug Kab Yeeb. Puag tim qab ntug daj ces faib tub faib ki los rau tib neeg ntiaj teb os. Ces luag tej yug me nyuam rau peb tag kis luag tej thiaj fij txog niam nkauj Kab Yeeb txiv nraug Kab Yeeb, niam nkauj hnub txiv nraug hli nyob ib txhiab los kav ib txhis ces luag tej thiaj xa taum paj taum paus mus rau niam nkauj Kab Yeeb thiab txiv nraug Kab Yeeb noj los tias Ntxawm thiab Ntsuag thiab Yawg Hmob nkawd noj xwb ces nkawd yuav nyob tsis muaj kev nyuaj siab thiab ntxhov plawv, yuav tsis tau khwv zoo li neeg ntiaj teb, yuav txawj hluas tsis txawj laus, yuav txawj ciaj tsis txawj tuag lauj. Ces nkawd txawm mus nyob tim qab ntug daj ces tseg ntua txoj kev lwj siab ntxhov plawv rau neeg ntiaj teb lauj. Ces zaj dab neeg no los xaus li no lawm xwb nawb. Li ntawd zoo siab ntau nej tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom viv tsoom ncaus, nej tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis kawg nkaus los koom kuv thiab los mloog txog ntawm no thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav koom kuv thiab yuav mloog kuv cov dab neeg mus lawm yav tom ntej ua ntu zus thiab. Tab sis mas thov tag los thov dua thiab muaj ib co phooj ywg, lawv kuj muab hais lo lus rau tom hauv paus tab sis kuv kuj muab hais rau tom ntsis xwb vim hais tias kuv kuj yog kwv tshiab thiab qhov twg kuv hais tsis tau zoo no los thov zam lub txim rau nej cov ua niam ua txiv, ua kwv ua tij ua phooj ua ywg, ho mam sib cog qhia sib qog qhia kom kuv hais tau zoo tshaj no yav tom ntej thiab. Nej ho pab txhawb nqa kuv, pab share los yog tias pab like, pab tiv tam, pab subscribe kuv cov dab neeg thiab, kuv thiaj muaj lub dag lub zog los hais rau nej mloog lawm yav tom ntej thiab. Yog li ntawd no muaj lus ua tsaug ntau ntau tag nrho rau nej sawv daws tsoom mloog. Peb mam los sib ntsib nyob rau zaj tshiab, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.